Ado adol aberu na. Airiak. Acam. Acam. Airiak aberu na kede ikiliok. Acam. Acam. Akede ikiliok oral. Mama Acam wa deda. Koda adol. Acam. Acam. Esi ejaasi aberu anda. Ates ebeit ates apero ane. Ebeit ates apero ane. Arai mam Acam elosi ayoŋor alo kwape ekilokit. Ebeit ates apero alo. Toloŋ alosi amoun amoun. Amoun da akoto eoŋ ajep eoŋ etwan. Ari eoŋ etwan ani. Koloŋ anyunyura no aitukulu atwan atoŋ alo acu. Bala elosi bera aibelibelo aibelibelo. Te. Ya? Mam. Aotaŋ aiteten epaga lo. Naarai ejai etwan totorikito namana kwaŋina. Eut etwan bala ekoto ailamuno ikor bala bien. Isakoto nasa ajepanar beri iboro doŋun alu. Alu tere moi moŋin edilokinete aswam. Arai aja aŋai loŋ apupi eoŋ jicel abaŋ bipejonun ejeni. Ee, mam, mam. Mam aberu, mam cut. Ee. Aotaŋ aiteten epaga lo, naarai iyai akoto koti moi moŋin opot aswam. Ŋes eyoŋ einer nakine, ŋin par na ailam abore, ailam abore, kwe kanu egol titu akwac nane. Naarai aja aŋai loŋ akwany apupi eoŋ jicel aba adoŋ bipejo keja. Ee, mam, mam aberu. Oo, mam, mam, mam cut. Arai akiro ŋupo ŋun acel, akiro lupo na Misiri. Aputi doŋ ewony akwany aba adoŋ bareja. Mam itemonokini jo, loma jo togo ikono nam. Atobero ŋa aiteten anarini. Aya. Yen ituŋa luane, epol esarau adepar. Kale kosa ibeleute ne ejai jo da konye. Mala iteti loŋ are tuan. Epaga lo, epaga lo. Lo ko. Akwa aberu ŋina iko. Kosodi bera adilok na iloŋ sana lo, aibode iji sapa lelo sana. Tupuri cukwana. Isi nyou najo. Akoto loŋ aedapa mucan, ejai ledel, ejai, ne ejai ajakait. Ejai ledel. Etiok apesur nu ebusiak. Ainaite ji iloto jo sendar aja aketore. Ne idol jo kere mam ja iboi ipapere, kodo ja etau. Ja aboŋunor atipe bale, bale je etwan tom. Itama ji jo ekamara nin ceda. Ja itebara je etwan tom. Ka belo Francina wala panya, panya, panya number one. Ile ota wonene. Kede bari. Konye lo pakaran. Otiki. Oh, bangana belo pe misin na. Amo ile mere kwetelo. Lebile kaciri, konye lolo adumu lolo eŋetwetelo. Iŋai ibore lo? Baŋane baŋi lo, lo. Kale mene dare kaciri. Tejo, ibobon tibere twetelo ni. Ekamu leŋe twetelo koti. Baŋana twani lo enyete kide wuri emusire pone. Ee, au pacha. Ijo lemi daute kakirira. Mam. Amo ile meŋe twete kam, amo ile meŋe twete le kakirira. Ŋole yau pacha. Abu do ŋete timi jo. Ajabere mo ŋanyam na sido ŋamiare. Aki doŋ bon ebe, atione kid lo mam kwana aupasia kijini, akoto ŋabil na eŋara aitodikin. Acu akoni ŋesi ŋini. Mam erac, itiebo jo kata lo, palabo jo. Itiebo jo kata lo ekidalo, itiebo jo lolo. Lan kanyo biboiboi to ye. Tejo nape kalo. Elan chuda je. Je achoko fimbiro. Ai bodi. Nesi losi jo? Eh. Ai be jai toto. Ja dex, perita dex. Eh. Ai dolo. Idolo do jo ŋina. Tota jo bera enoma en ŋesi esimu. Eh. Ai enoma ki jo ŋesi esimu. Bas. Enape kalo. Teje enape kalo. Ejip adekisi. Ebere ace do ŋanyun ŋai ebere uta ŋesi ainom esimu. Aŋor nu alolol. Ŋai eniunit aja anomakin esimu? Okilen kai enamba lopon ataut aŋa iwanya. Nyesi iwadikatai darling? Isabi jo. Bubu jo poni sarauna jo ŋoralo. Mama ŋa sara. Enamba lo iwadikatai darling nyesi lo. Enamba lopon ataut. Abwayo isimu dai. Anje esimu bobi ai nyakuja esimu. Abwayo ijo. Isaraut jo ŋoralo. Isaraut jo ŋoralo. Isabi jo cut. Ijo berai kipara iwadika ŋo darling. Ijo berai kipara iwadika. Ojala komo. Ijo berai kipara iwadika ŋo darling. Doko doko nyipai lo nesi iwadika jo darling. Nesi iwadika jo darling. Oya berai kasimu isabi jo. Odwa. Ojala kai. Oya kasimu. Oya kasimu. Hey. Arukio boŋo da ŋo kidi. Icirasi bo luda ne. Esi doti bi pari kamunete bo luda jo ane. Konye tiono ba itiekini ejitu zarakini buna ba domna chek ŋasitai. Ojaŋole. Ojala kaberu. Iwani tukubato sikumesi. Nya nya nya. Aya simu ŋol. Ŋai nambi wani kado. Ŋai namakin toteja ka toteja itota dekis. Ŋai simu. Nyo baba ŋilo palas beres palas beres palas beres. Aya deka simu. Palas beres kere. Adeka. Opapero asom ichelasi wo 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 ma. Aberu na anom esim inomakin toto ka anom pailon. Wadikate darling. Dope dope. Nye na tengesa akusikiro. Atipara wadika ŋo darling. Doko nya wadika. Bo chela dada. Nye na tengesa chela. Nina pakini beres kere. Asara tongi tungoral teja pana lai pesen. Ituboto saka peto na iswa kakela da. Era pesi nyo manya jo. Mam nyo bala koni bere je dope bang. Chela sese abe ape akapesi nyo bere akusioni ze je. Nyo bere. Nyo bere penda temre bere dala chare tiro. Ere pendi lo. Nyobo. Aberu na isaving enamba opai kebe darling. Ai nikor bera isaving aŋo darling. Ebe bala darling ane isiomo na mama esimu. Oloso saka itu. Mama ŋa esaving. Ya bere esimu ŋone ya. Mama ŋa isiom. Why do you what? Why do you putting the darling? Ya bere jo. Ipupu kanye ja ke musu. Why do you putting darling? Lo de sute pala bala ne pera agolo to na ulo. Na pakimere jo lo na pakimere. Wanyu jojo. Irikito ŋa ja ŋirikit. Ŋiti aba konye de esimu. To de namba. To de namba. Ijo salaki jo ŋina isore pan lo. Namba je ne pene te jai. Ŋesi lo. Nye kaja no mata. Todune che. Ala je be darling. Nye bare calling ata. Calling. Kon jabudo. Ŋesi ŋopo ŋon. Ŋesi lo lo kujulo. Ŋon. Ebaŋi lo da lo. Aso. Yo abaŋana. Obi aber yo do wanyo ko paka jo da lo bale jat. Yes, hello. Yes, Amojong. Bia ibo jo. Ara cheni kona kose na ra jo, ŋesi nom de simu ara cheni kona, cheni koni chute. Obwete monok na kiro. Cheni kona. De Kamojong do buba. Aba kabi Obwete monok na kiro. Oh, sorry toto, sorry toto. Ira let's start to toto lo. Bo mamero no no toto. Alimo ŋakira ke ito. Itebere jo no opakani. Olimoga limogiri jitemonok na kiro. Obiabere jo na opaka. Nye kori ja chambera je banyi. Apese mam nyebara chora kongo ngi suja ya wa ibunte. Ya chora kongo lo. Ichora na kiba. Ochambere bira je banyi. Tebo je simu jo dalo, iko je simu le jo papa pese mu. Ai bi papero si ja. Mam mam apolo nge mzee yo. Iteja koni baŋa de utade ja toni apese bira je banyi. Akoni siomana naŋ bala P1. Unyuni jo boŋo ja edet. Obu jo boŋo edet. Iteje bala esimu ane be dialing mere darling. Itejo. Edio namba linomi jo ŋuno omam ebore kitodiki nyo bone be rai dialing utaja enom edio namba kere linomi jo. Ii, tobo jira surok na bera isurum to. Lo akene yene pelwange na balong bare ija atio nisida. Itejo. Asobo jo do tamba liwanyo anyo bojo da. Aina mojo. Olota mo nyogwe botoriani. Tobo na tipega. Olota dekis apega mo. Yakare do Apese na takimele solo. Mam solo ageo na pengo de munanar la ko. Mam ji podol dojo. Acamu tongo de munanar. Dialing ni. Onyo anen. Isabi jo. O to bari jo dang na de se gonga tu bale bole bale do kada bolo abala ngana. Mam bungu ki buru kono ya Kono ke chakune apor si to. Dialing. Darling. Ah. Bere tuku batai tukulo. Jolo.